Ibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika baphulaphula lapha sawuthetha ke ngendaba ke Kaizer Chiefs into kubana ke bangayikhuphi incakasana abantu bathi ke ayinabungozi ayinoyithatha iligi. iKaizer Chiefs iyabalwa kwitim ke ezingayithatha le ligi lapha eMzantsi Afrika baphulaphula ke ndiyeva ke abantu abafana noJunior Khanye besithi ke bayikhuphile ngeke iKaizer Chiefs ithathe iligi abayibano ibala kwitim ngathatha iligi ngoba ke uJunior Khanye ke usoleke Kaizer Chiefs ithela amatye usoleke iqengqela amatye amakhulu usoleke ithela amanzi yonke into edibene pha neKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs ke yenze kakuhle xa kufikelelwa pha ngakuJunior Khanye awunoyothuka ke lonto ngoba vele ke akayiboneli intweni ke iKaizer Chiefs lokubana ke ingaze yenze kakuhle. utsho ungomnye wabantu abathi ke akayibali ke ligini ubala iSundowns nePirates njengesiqhelo ke uJunior Khanye ngeke ayishiye iSundowns ngoku iSundowns ingaphefumi kakuhle ngoku iSundowns yehlelwe iform ngoba itim ngoku enqenqeza phambili ekuform iOrlando Pirates endicinga uba ke ngoku ingundaba mlonyeni futhi ke neKaizer Chiefs akubanga pha uKaizer Chiefs ndiyazi abantu abaninzi ke bayibheka ngeluphini ihlobo kokubanga kakhulu futhi ke kwiposition abakuyo bayingozi kakhulu ke iKaizer Chiefs la position ihleli kuyo. Utshilo ke nomqeqeshi weOrlando Pirates wathi ke xa ebuzwa wathi yona team ayijongile ingozi kule league iKaizer Chiefs yiyona ingasurprise abantu abaninzi kwiposition ehleli kuyo yona ke ayijongileyo. Bekutheni azathetha ngolo hlobo ke umqeqeshi Orlando Pirates ingabe ubone ntoni na? Ubone lento siyibonayo ngoba ikudanga kwezitim iKaizer Chiefs icinga uba ke ngo3 points nje no 6 points umohluko phakathi kwabo usuka number 3 uyotsho number 1 into ethetha ukuthi ke equbekileyo kubo xa ziphakathi apha ke ku-second leg apha elegini ke oqhawe kunobathana. Yiyo laa nto ndithi ke iKaizer Chiefs ke sanokuyikhupha kakhulu apha ke legini. Jonga indlela esithathe ngayo iKaizer Chiefs, indlela edlale ngayo, indlela ke ekukorwe ngayo. iKaizer Chiefs ayibethwa akukorwa kuyo noma ke kwenzeka ntoni idlala idraw akukorwa kakhulu apha kuyo futhi ke abafana abadala ke abakabethwa ngale ndlela uba ungade uthi uyabakhupha elegini ngeke bayithathe noko basa xa ubajongile iperformance yabo nendlela abadlale ngayo kule season omohluko kakhulu abanabo luzi abaninzi abafana abadala. Laa nto kunikeza ithemba lokubana ke sukubakhupha ncakasana ke kwiligi yale season bangothusa abantu abaninzi kungothuka kothuke ke nditsho ke noHugo Broos bafana zithwala entloko ezandla ngoba ke kulabantu abaninzi abangayijongelanga ntweni ke iKaizer Chiefs andingazi ukuthi ke yintoni na esizathu esibangela lonto into yokubana ke iKaizer Chiefs ke bangayijongela intoni. Kodwa kubalulekile into yokubana ke abafana abadala asibakhuphi thina kulegi ngoba siyayijonga indlela abenza ngayo, sijonge kusuka pha unumber 1 otsho pha kunumber 4. Nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nitshoni into yokubana ke niyibona njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.